mengucap syukur atas kemurahan-Mu, sebab kasih-Mu melayakkanku di hadapan-Mu, Tuhan. Engkau berikan kekuatan hamba-Mu yang penuh dengan dosa. Ku panjatkan doa padamu, bersujud di hadapan-Mu. Kepadamu ku berserah, Yesus, Juru Selamat manusia. Ditinggikanlah nama-Mu, Tuhan, untuk kami umat manusia. Tuhan, bibiklah hamba-Mu menuju jalan-Mu. Kasih-Mu tiada batasnya, Kau layakkanku di hadapan-Mu, Tuhan. Kau telah menebus dosaku, Kau rela mati di kayu salib demi kami, umat manusia. Yesus, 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 berkatilah hamba-Mu. Amin. Meredema Huria sen buka di nomor 10 di ayat na perjolo dot ayat na patuluhan buka di nomor 10 loguna puji pasangapa last tedeon ma puji pasangapa amang padegan masa ajari-jari yang mudo sude akan masa ditopa dosa sude daging kuro ditondipe pinuji magowarmu. Marhiti-hiti goar di bata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tondi perbadia. Amin. Puji ma Jehovah ale tondiku jana sarohaku dibaga sama muji goar na badiai. Puji ma Jehovah ale tondiku jala unang tung halupa dengan ni basana sudena ibana domanesa dusam sudena ibana pamalum akasahitmu sudena ibana paluan ngolum sian hamaguan ibana martupal kontuhona dengan basa dot asini roha. Haleluya. Asini roha madihamu dodak misian di batakma dot sian Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Oras matuita saluhutna ta di debata si jahaon manugut obartu na di suraton di almanak HKBP
Ima sian pesalmen bidu 107 namuka sian ayat 27 sahatu ayat 28 ujaon ma tuhita tapai dihut ma di bagasan rohata akan natuat marparau tu laut aka namar boniaga tu aka laut bolon di ida nasida ma aka jadi-jadian ni Jahoba dohot halongangan aka na binahenna di bagasan lung dungi makuling ma ibana jadi hehe ma haba-haba gabilang tibo ma aka galubang nai tokin manaik nasida tu langit tokin tuat nasida tu akalung malala ma rohan nasida di bahen hinamago morordo akan nasida jala lao-lao songon parmabuk jala tarbudut do sude habisun nasida dungi jauh-jauh ma nasida tu Jahoba di hagugutan nasidai jadi di paruar ibana nasida sian hasosahan nasidai di pasohot ma haba-habai gabe mardemak soma dohot aka galubang nasidai jadi marlas ni rohama nasida ala naung so akai dungi ditogion ibana manasida tumuara lomoni rohana nasida ikon pujon nasida ma Jahoba ala ni asini rohana dohot halungangan akan nabinahen nai tujolma manusia jala patibulu nasida ibana di bagasan luhutan ni bangsoi jala pujion nasida ibana di luhutan niaka situa ibana mangarsik aka batangai gabi halongonan dohot aka mual gabi tano bakal-bakal tano bosar hian gabi garaga ala hajahaton ni aka pangisinai ibana muse mabahen halongonan hian gabi tau jala tano bakal-bakal hian gabi aka mual dungi tusima dipayan aka namale gabi dipaujat nasida ma sada huta inganan jadi disaburi nasida ma aka ladangi jala dibuka aka porlak anggur jala gabi do naniula nasidai dungi di pasu-pasu ibana manasida gabi sopar situtu nasida pinah nasidai pe di pasinurdo laos turpuk si jahaon ayat harian tuhita sian pangukapon bidu sada ayat walu ahudo bonana jala ujungna ninna Tuhan dibata nuaing dibata nong adong hian naneng roi sigonggom saluhudna aku adalah Alfa dan Omega firman Tuhan Allah yang ada dan yang sudah ada dan yang akan datang yang maha kuasa audo bonana jala ujungna ninna Tuhan dibata nuaing dibata nong adong hian naneng roi sigonggom saluhudna ido yang gosahatna Patikenon pasahat taima rohana pikiran nami daging nami itu adu tamu Tuhan merlok dosa doham di bakti dion totong mahami orasi asata mahami totong dijolong dohot majal akadagam di pasu-pasu nanai sepasal tono mahami atau merahiti anakmu Yesus Kristus jaloma dan yang elegrek nami monate ma di Tuhan amin. Ja do mi la sol fa mi Jahoba tu haki last steady hot ma Jahoba tu haki Homuani nadegan Sito pasla sude Tileho kamoluan Salehon mania
tatangnya koma peleta kali di bata amanami na di banu gijang rodo haroron ni saluhut siling lim nadinggan dohot na salibasa na muli utus upasatami masya na nilawmi tuhami pelenami tuho saya jalo mega bi uap na khusus di culum pasu-pasu may jala ramuti asaho para sek kami pelenun ati bulhon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhanami marhiti-hiti toding asalam tadahami godang miskin ni tuhani asalam girgirahan mandok mulai tituho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mandok mahita ditangyang ali amanami di banu kicang kemudian makan sarwa mahrajaun sesaut malu merohan di banu tongan semua di banu kicang yang Tuhan saudara melawan siapari saya sama-sama disong pada sanami dosa doa nomor dosa Tuhan menurut kami itu kita pemajunan kalau manusia pengaku dan pengarajau turun pada semua bangsa milingna asli rohani Tuhan Yesus Kristus dot rohani di batama dot persauran itu di Purbadia ima nama dongani hamu salhurna amin taidehuma amin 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 oras mati Panjatkan doa padamu, bersujud di hadapanmu. Kepadamu ku berserah Yesus, Juru Selamat manusia. Ditinggikanlah namamu, untuk kami umat manusia. Tuhan bimbinglah hamba-Mu menuju jalan-Mu. Bagasan kuar di bata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot kuar itu di Purbadia bukal hamima saring-saring ni opuroi panahatan boru sinaga saya homali Tuhan nama masuk-masuk hami saluhutna di ulonon asalomoni rohamma nahu pangasok kami di ulon namion di bagasan kuar di bata ama anak doto di Purbadia amin. Pati tebo masih sana teh. Pokal hami ma saring-saring ni nai rimson boru tabang saya homali Tuhan nama masuk-masuk hami salutna di ulonon asalomoni rohamma nahu pangasok kami di ulon namion di bagasan kuar di bata ama anak dokter di Purbadia amin. Bulu-bulu nang sapi motor. Kasih-Mu tiada batasnya, Kau layakkanku di hadapan-Mu Tuhan. Kau telah menebus dosaku, Kau rela mati di kayu salib demi kami umat manusia. Yesus, berkatilah hamba-Mu. Oh Yesus, Yesus, Yesus.
akan lauri akan adingkan dia ka pinopang. Amin. Kasihmu sabar, kasihmu setia, tak pernah gagal, tak pernah sirna. Engkau kuatku di tiap langkah, tanganmu selalu menopang aku saat ku lemah. Kau beri kekuatan saat ku jatuh, kau angkat kembali. Jangan takut, firman-Mu berkata, sebab kau besertaku selamanya. Kasih-Mu tak berkesudahan, tak berubah oleh zaman. Dalam badai, dalam terang, Engkau setia selamanya. Engkau pelita di jalan hidupku, janji-Mu teguh ku takkan ragu. Walau gunung beranjak pergi, firman-Mu kekal selamanya. Saat ku lemah, kau beri kekuatan. Saat ku jatuh, kau angkat kembali. Jangan takut, firman-Mu berkata, sebab kau besertaku selamanya. Kasih-Mu lebih dari dunia, lebih tinggi dari samudra. Sampai akhir ku percaya, kasih-Mu kekal selamanya. Kasih-Mu tak berkesudahan, tak berubah oleh zaman. Dalam badai, dalam terang, Engkau setia selamanya. Engkau pelita di jalan hidupku, janji-Mu teguh ku takkan ragu. Walau gunung beranjak pergi, firman-Mu kekal selamanya.
ditinggikanlah namamu. Glory, glory, haleluya. Glory, glory, haleluya. Ditinggikanlah namamu. Glory, glory, haleluya. Glory, glory, haleluya. Terpujilah namamu Yesus, juru selamatku. Terpujilah namamu Yesus, juru selamatku. Hamuane anakku, tangi hamu di podako, tunggu dia hamu manganakan, saya tokong mamo di rohamuna, dameni roha. Raja Siregar Adoro soalu si hami hatana uli hatana dengar kena sakjot tulang nami Raja Istoha. Wala ate mati ang boro nami sinaga. Sada makatata sama to ang boro. Mau lihat tema di hamu di paparan yang boro nami Raja Siregar. Di namar ningot tamu di patik palimahoni na pasakap na toras. Anay pataka ko muna na boro nami tutaba na tibbo turihit na merlabis-labis. Ami petong tangyang nami to matari bata. Takok matong nauli, takok panggabian di hamu raja ni amang boro nami Raja Siregar. Asa takas utapi kami manapin nauli madihamu kapaparanna. Molo petong songonon naboy terpatupahami songot tapin na boro nami on. Ang giya matutu mamit tamamaso matari bata lam ditabaya kapaso-pasuna dihita sa luhuna. Songonope molo sador sana ko perlu masih juru Iya. nunga sahat utapik kami na boro nami asa sahat tong solu tinugutubotean sahat mahita leleng mangolu sahat tu panggabian manima hata siya kami hula-hula muna marga sinaga do tabba Lapor maraho. Mau dito. Jadi mulai tema di kuata, mulai tema di aku kita sebut na. Dia aku udah nami sinaga rapdo tulang nami sok-sok ni mana hula-hula nami tabba rapdo tulang nami sa lubut na. Mulai ati perjulu di pasangan nasar nami tuamu di sialah hari di nuruhamuna di narohamu sian buat samosir manapot kami apa di tikion ini madinang takas bisa kabi roharami terlumudi disaka rohani ang ginami siap puparan di pupinggan bisa dani tahina sida lau panako sarik-saring ini inang nami lau jumului lau sutak kami hamu di hula-hula nami lau retahamu disyarani macalas rohanami nunga takas di pasahat tamu songon ulus tapin ni inang nami lau jumulon di pasahat tamu songon adat
parpudi hima diakana burumuna disialani mulai hati madi pasak nasara nami tuamu sayang gia ma rata nama balosoni tuamu dengan bahasa asini rohana tuamu maruli bagada tu katiki-tiki na lahoro molo tu kolang hata mulai hati pe nabu itar pasak nami apa lagi dikion las marohana muna disialani mulu sipulan non satu selesai tapanakok nyon akan naborumunon inang namion ba pertama hita tu alaman niuta nami isi mahita non mangan di dalas dot minum air tiu laos pasahatun akan naubar adat siapa takon naso maral tu lomo di rohani di bata maritima moliati mani pasak nasa nami tuamu asar kono masong hata ni tua asar bangam mai dalam tujabu dalam tujuta dalam tugi dalam tujabu hata pasu hata gabi nang pinasa munai kas mayan non buana nami hot mengatung ani jabu sialani moliati mani pasak nasa nami tuamu ope diamu forung hula nami tulang nami asal kas ba heheamu ma nyon na borumuna manang botomunaw asal pasat tami tinggalan dong kepada dehami pada aku apa pun ibu ya tanggungan nami kamu dewa samping mari tiup alana Dia. Mana si Rimsa? Ke mana? Iya. Iya. Dia. Nanti mau masuk lagi. Songon aka udah nenek saya tua maneteki. Nang tua patetek koni tuau. Ramandok mahita ditanya yang ali amanami. Ali amanami dari bodoh hijau, saya berbahagia makarmu, saya Roma rajamu, saya sal malam roham di bodoh kosong di bodoh hijau. Lehoma Tuhan sedadion sembari, saya sahabat tenang sopan sanami, hidup saya Tuhan menurut satu kami, ulah kami tuyul tukang ujunan, kedua mahal yang pangago, ayo na punah rajau, lo kabugun, roh sangat sesuai dengan Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dot holok ni rohani de batama, dot persauran itu di Purbadia, ima nama dongani hamu saluhna. Amin. Horas matu ita saluhna. Horas.